Angker, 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 angker. Angker, angker. Angger. Tinantok. Antok na ikaw, be. Give mama. Give mama. No. Shh. Give mama. Be. Give mama. Give mama. No. You have to give mama. Give mama, ne? Give mama. No. Give mama. Give mama. Oh, you're good. Papa na. Ay, hindi man. Hindi man kukunin ni mama. Ayan ang muta na ikaw. Hindi man kukunin ni mama. You eat na. You eat na. Kesa rin. Sarap. I'll get it. I'll get it. I'll get it. Is it yummy, be? Yummy, yummy, yummy. Oh, yummy na. Linis ikaw ng ice mo bukas. Okay? Eat na. Love you, baby. Kulit ni mama na. Sarap kasi asarin. Cute, cute. It's your favorite. Oh, hindi ako pakakain niya yung laman-laman. Yung ano niya. Wala na. Iwan na niya yung steak. Hindi na niya kain kasi matigas. Then ito. Yung ano niya. Chicken tsaka biscuit. Dinner. Naka. She's very picky. Yummy, baby. You really love it. Sim-sim na yan. Nalaglag ini. Ano yan. My princess. Si princess. Napangit. Si princess napangit. Still a baby. It's more than 11 years old. Cute. Minsan sa bed pa yan natot na kumakain eh. Tinatapon ko sa baba. Hawakan mo, be. Kit-kit ng kit-kit, oy. Ganda na ng hair mo. Tumubo na for ano. Pangit ang dumating ako eh.